camisa. Este es Estrella. Vamos a saludar a la cámara. Árale. Oh, parece que es bueno. This bud's for you. Remember that one? Remember that commercial? This bud's for you. This bud is for you. Remember that one? Yeah. Hey, do you see the new commercial for Miller Lite? ¿Qué tal si estaba yo y Jolana en la orilla del clip? ¿No? Cuando tocan las copas y sacan el sound del Christmas. Ajá. Con los puros toques nomás ahí. Oh, sí. Sí. No, pero estábamos en el Miller Lite que dice que estamos en un borde, se cae la Miller Lite y me caiga yo, ¿quién se va a ir? Y el vato le mira así que le piensa y se va la jodida la vieja. Dice, ya. O sea, prefería puchar la vieja que la cerveza, la comercial. Es una nueva. Está buena, la vieja se la dice, no te preocupes, como quiera estoy fiel conmigo, le hizo el perro. Porque le dijo, ¿y el perrito? Si el perrito estaba allí en la cerveza, pobrecito perrito. Y el último, como quiera, esa vez que nunca te traiciona, le dijo el perro. Como que se le viene más, como quien dice. Yeah, right. El perro no hacer que una... Sí, la comercial está bueno. Al último se fue la mujer porque le dijo, y yo y la